abrile ke luma sarakati ni le wara we sile I muso no mudi kono da mom la la donko he atema de be fendi ile ire nyala na ko bali amike ile be muso di sen na la la te kai padu ku da te pa e wani de ni era fanta kumala nyama kana ko le problem ki wani de bi mi nka nin jogo lɔn a sinamuso tɛ de a kɔrɔmuso le a mina comme a badema kɔrɔmuso a kana la kasile fefefe ni dafa ya plan sɔrɔ na a y'o fa ɲɛna o le hakɛ ta ka salama mfa nam ila kuma wala dia nya mena seto mbadi mama a janto dini mino dinne mo fulane bedi akini bila ale tam sungini ni dondi ele ka sababu ngini ni dondi akana doni so ma fene akana ni so ma fene ay janto ido ko ni mra ta ka fala o ale ere frata tam sungini ni abra kam bedi ala godi wallahi kay janto ido nya adalla wala ala ma ibe na do de ala ma ibe na do ha ala ka si ma fala fulde biram so wala be fio ni ko nya mane biram sa ti ka di ni ka so te bi na ti ba de ka so na u ba ti ba de ka so te bi na ti ba de ka so na na ti ba de ka bi sa ta ti ka di ka so te bi na ti ba de ka so na na ti ba de ka so ko de na de ko ma fa fode nam mbidi la kuma me on ko ni manyina foloma ana filana jogo furu an ne ka wuni alele mo nyini mantani tole ko ka tuyi ninna nindele ma nka ni na wuli ko dole ma ala wuli ni ko mi ma wodi nka la wodi nde munamfa nka la wuli den ko le ma ajida mafafi mala ma kera ama ke fodi de la toro ma ke fodi nde bisiri de la ko ni kene do nde ka se yo be ke ne la toro ma ke alwa ni de ma ni sa bala ha awa ma ala ko ni tabe wallahi sinyo ma ita tara na ba kura wata fodi nei ibra ngene ko kura wata fodi wala ya ba ne ko na ni na awa alhamdulillah rabbil alamin namba nafa ni ben nabi tan ya le ko na hina na gele wa ta sa bi da kila tanya gele na nya kin da kan ko ko le na ni fa na madamu ni ke wa ta sa ta mu ni kana se wo la ko na kurai ebrai na fa ke ya na ma dia alele wudi na mo se na de bana na tibili la suru bana na tibili man na bitiran ko so nyani le yala mana muso le te ni akara ka sa ala wolo la le nani mari mta matele iti kisma ndo me yako kale ti banka mande fana tende te banaka atu babul bara mola amra na frede ni bororo ni tani de fa yana gile law ma doni mi rabila rotile kuna gwendo ni la madinyo bebra ka tuba budi ba te da mera la da te la fulfa ka baba mama ko lila menta bismillah ko ni kala ma banki ma gbe ko ma lo kara wolo an shawada an yinga ika da te bara nyina brabala ele fana amabo ile ne bla kale ele fo ita so godo maba sa ne kele ni aradi ko ma lo kara wolo an shawada ika da tele ka kenya ma adiara nye isi ne kuma la fane wallahi mena ni suru na yang ele ni fane so ko ya an ni nyon kan an du may ngonye ne de dunya la ne de ne kana sababu de kana musondi nan ni suru la ala ne de mbati yayi e ganto e flabe do
wallahi mo fla be kan may man beede iba modi iba na fana naro kana kile ta fe ni la dia nyete ati swama feo yandi ndino njanto dina fla ni beedo kana do lafse dodi ntoke kana do la dia nyedodi ntoke feo mana kuma gana nana wulela woki na kumbo nafiye ika minfo ika tunyafo ba ni kuranti ite tara mo mesi ni dinku idendite dodi ne wuri min fila be ka kandima abe ka kandima wala du manye nenterma ibrahim sorono dinfo tayi kalon tegi abe ka mama ina ni na kandima jo fonye la kanyale ke nte sondo mo nyo jo kormo nyo ma nte son kormo nyo jo do mo mo di bandal la sika foli ko sina ya tende baraya ni kan na ke bona sike hankan sina muso lakira nsina muso wara aiti na so binya wuya so amma lolo ke kan tagi sari no na ona bara ulbe bara sari ke mabi tunya so ndi mi ya denke kilimpe mende mbulu enne di tala fe wala tala fe bere la kuma basite awradiya ni amba wulu du monye nala nana wulela niki ne fe ko luma ha awradiya ni ala ko yon herebe amina ya rabbi ala la be dinke gudu ni amina ya ka ko fula ke fe ko ni min foli ala matara dia ali de sorole ay di den so don se mama ni lo nabi mba wi bara mbini mama ni ala mama ni ne ko ndala tan ne bi dam so nu bele hande dum bi dam so wuñi ala media ri tan yete mandeli di ali alu ko ni numa ndende nyefi bi kala fo kana kan an wati ni musokoro imani kan ta fe ko kam so ya den ko wala ko sai ba fu kana be amma anya mu sanda mama re ni jo ne ko ninta e do wu kenye ni do wula fe ala mai dani si amina ya ala fo mama ka sai ko do amina ala filana maka sa ko do amina ko ta ke filadi amina ala mo ke dangi no de na bodia ni do greme dala wulu ngo fama ngo mi idem folo na kera musu ndo mande ito manti ne to maye ito ye fikela wati ne to banya brada jabi ne to manya ra jare alle wudi mane emra wa ha ko barika o be dia nyefu ala o be dia nyala isin kuna tindi na fiala inye no kwiti ndi kunoro maso ndi kunoro te maso ni ala iba yin kan banki dilama jo atende la jimiya ina lisire ni mama ni ebero ini mama ni adonite abonite ngwara la kira nga arigina musoli ali be muso bunyala ni makule wala ndi kaminfu ande no ulite ndi la muso furu ni tawtiti na fi ko ebi alele no so ni tenko abra to do ni nya to roti ko ni mako ali adino abana fulana mam ala fulana mam to fe mam ngalo keto mengela ni modele ni bra musulu ni mbanlo bra musulu jo anu ulete ni manlo ntilo wala ya Allah bulun dia ni mini idi to wala di ikala ni fala du ma fi be ni brame ni brame ala sona na ni de ko amina se alo to la ni ama gana la ni sama mfa na ali sobo bidona ni la mo eko
anela makuru ni moro no alada makuru Pom ba makuru. Por eu. Essa é uma por eu. Ah, fala de pom na pom. Afo pom. Pom. Ada na. Magana na nisa ba ya wo. Penso mani ba. O mãe na casa. Bari que sou Pom na bala. eu. Na dina se a. Yenya si. Mantere. Sapete na muzubara. Iba wala. Mansa diga bala. Komisari diga bala. Asubi diga bala. Makona kile mitani muzubara. Hey! Ba. Aire famra bila. Kadu sana ro ko le rin ba. Ba. Ai botala lo. An ko to la. Ake to gele mo ko ni la. Ne don da re ta de man pe na la wa le. O do ko te. Esi ya. Esi ya. Aisa na jumante ina yani mbali kole akili do na nyafe ko yiri la yo ira lo ni bijula Ela kuma fa ye ndo no ko. ya fer ka fite hanam ba yo ira bijula nganya aramade nya bale mambali ale ni ne barake bade male di lunu kono bi ne foi tale di fondo ni ibranya yi donc an ba be wole dumanye muso koroba wo bra kodo an be wole baraka nyini na bi an kana bila an kasiro nyamenka male ni ne ba nyonya yi wole kai aduma nyanya do kele ni ka bo kele ni ne foi tale fo mbade ma bi ndoni ni ibranya yi donc hakili minna ko ile la yo ila na wole wole na kanya yi ko ni ndumanye wallahi mbrame damba kumalo bizu ima ko mso na kama donc aka kuma men ko tano ri kele moja Yela mango dana duyan. Damba ne afeki mainga. Nya afeki mainga. E botola ibere ma do ni tu koi. Ha? Ise mbo kuma no. E botola ibere ma do ni tu koi. ka don to E ka do ni tu koi. Mba ido ni wile di ido ni taneri de. Isi na musole ne. bizu adonni Neti la benfe Ibrahim. Ngira fanta fe anya benu ya kono. mundo Ibrahim. Tentu ise mbo kuma no. Ni tana supporte le ise mbo na kuma. ni supporte Ni la benfe Ibrahim. Ah? Neti ile la benfe. Ese to na. Aba ulo da sika ile ke wo misikina de. Ka ade ni te nya be ni bizu ya bote. Anya be na imangende. bizu E ga na sa kuma su ku na ko ka nya be Ibrahim. Ina na nsi ni male maya aninke. Mma ko demo. damba mala ulike damba Ina na mmanyi kale. Inya Ko ka nya be. bizu mafutere mare bizu Nya anya be na muno. Anya be na ko na kele.
Bango ni dukele. Ile akaindi. Bango ni. Ili kete mpeo. Ni terela ya. Ili kete mpeo. Nyonna ke kona sile la. Ibana moti la ke kona sile la. Donc wo bemba haketo ndakumasi amabulu ma haketo de. Isi ya baile la manjango la manjani. Nyeni ngelengela isabali Ibrahim ka damba. Ili isabali Ibrahim. Nedi kumai. Ikana jala Ibrahim ka. Den nda buyana ankili ko. Ile iye milia menka ile ko mtuno ka Ibrahim ka. Awa nebra wa. Ni tema. Awa. Ala ni sara. Ala. Ini yang balema. Kalau kan ini babe wuli kapsa. Atanya ye bi me dina nya yesini. Musokoro ba kan fola to lukura awle minala. Mbado mbona sikikana ba? Aidu tuna fangwa sai. Na idu mbeni swali. Kweli? Trangesi ile yon la sogoni ba. Trangesi. Baza irisi la bolo ga ilani. Konyo swake. Nyaure. Kana kwa nyama laka. Akure. Obele ya. Na mayeza mama ni. Pesa kwa ngene mbona sorry. Member di mai tuno la trane. Kweli. Nice. Tamasi. Nse. Mbado. Ifa boni se. Wani ana uritaria. Mfaka volo gadi udila wa mama la wa mafi. Mba fogani Ni nani. ngere manita. Anina ninde. Kalo konfa ori di ni ma. Na nile kana mafi miseni uibra ba. Braba. Ndafo sirai. De baba ganzena. Sirai ajaye. Edi bodogile ndima. Edwa fanta blanco na bra. Sumran pake. Kudo dima. Ade ibranke do. Hayo no juma sita la mehi. Anna. Na tame ana luko na ti. Kotaba. Na ibira muso. Ne doni ndonta ta fuila fodingo kuma ira woni le de na bena wode injini ne le bulu kala ben ka blan kono do. Ale no ne fudu ni den soron kanema ni neta na den sorona adoninte aboninte sa fembra da gweden lu kona bra lu kono la mina ka go yanya mbaji ida ka me den sorona la kala te den sorona ni ma ko Den ala le bulo. Bari. Mo sita kwa kala ku ye den na ali tisima duni kela abram na gweda abram minanya ale do malo ko dingo ala la kitile Doi mo lo ne. Ndemso. Lere ni musokore ina. Iba kuma idi bla mo nyene mai da ite so. Ndemso. Na. Ni kanga me kabra brando. Nsi nyole mala kana gona ya lo, mala kafa lo, mala kunta ya lo. Adu ne ko le fofuri no wati. Ne te wori ti gonta sanon ti ko. Fefe. Nyemen ko mi sunna ay sallam ko sabe. Eni ni fora ne ata kabra ni sigine denga. na Odi ba no ne. ninka fo nga Kuma kiran fiya ha. Mo doyi. Italo na fa iba den koma. Adaba den do iba nyala yeri ya kan. Mi awoni ke mai. no No ten so ko na ba o de pinne ka nyala yeri ne ka fon ka adaba den so bere me ka ko miri anya su go ma obran ne. wodi ninka fo nga den ke ko ju kala nambra wuya fo me hey kete den ko kuma men kala le wuli kala ko den Isabari. na yo ko ni bra buya ne na la Ali Ndemso. mo ke fudule ni ke Ndemso. ya braba nana. Nyemen fo de yafi di nyoy. Afa kai sabari. Kaya sabari. Tentem possible ala ni bulu. Fefe. Mais leri ni muso ko de ba no. Leri ni muso ko de bay. Fefe. Leri ni muso ko de bay. Ani nere ni. Pe kun fani marena. Mais iko ni nani hakilla wa. Denko. Fudu kela natalima. Ani ko misir la natali. Ko logo fero natali. Muso fula natali ma o. Nata ko te denko ni. Mo le ma mo ala le ti sala mo la ko ko to fendi li ma mi lo. Mais ni ala sama ne do asoro no hakili da kala. Ibrahim. Ai kan han. Idir la ma pere la nyamen kan. Nta fe afo ma ku ko ni kele entende. Nko le fiye kuma ro ya. Nko na samra men se na odo. Na jala men ko na osidi. Jala nko fiye na. Donc ye wa luma.
ni ala sɔnna komi n watɔ tɛrɛnkɛ si la réunion di yan sɔbi de labɔlen ko n y'a sɔn a kɛ bazɛngrisi n watɔ yen nin ni n bɔra yen sini ni ala man fa fewu n bɔ a sɔrɔ n bɔ miiriya yira k'a la mais ile kana kɛ ɲɛnasi dɛ ale y'a ɲɛnasi e ye ɲɛnasi i jo t'a dɔn dɛ Ibrahima a ye wuli yɔrɔ ma ayiwa awa ne de nana don sini awa ayiwa na i kana ɲinɛ na fani ko rɔ dɛ i bɛ min d'i ma i fana na o d'a ma na ko sini ɲɔgɔn jaba la i b'a siri a bɛna ka bamanan na i b'a jaba minɛ o la n den sira fan ta bula fana na i b'a sumalen ta kɛ mina Amadu Mamudu muso Awa. awa ni mi sa min dɔn ni dan ba ma bɔ lu kɔnɔ dan ba wa no mode kɔnɔ ta ko ne ni moto lu kɔnɔ fa ne kan yɛrɛ fa a tɛ to yan manya lɔrɔ te jankaro de ni sen na fule ni de nya ya ko ile mo ji ya sen segani pali ni laba sele ni laba ne ma do mu yi labi ko na ta mini pali mu yi la mai sen mo na ko ni su ba ita shi dia diga mo ni bra ka bo fo mara kana ya ti sa fa ko ni kade tule ko ni si de bo nani ma nani kade ne haransi e si tare yandi itiro ni si te aka inti ni mu na ke ne ma no est ce que kundi mi tile la ko ni he ko na menta mini kundi ba manga mi le fara se fon kuna enko mbay sabar bande na min na ñoña ko sallallahu muhammad mo min kam mo sen naka ya wala ti dara wala dala ka ko sabe nani yediya ajumante ajuma yaro fanan ko e kam ne ke maymuna law maymuna kelen kelen memuna e fudu ñole teba mbira muso memuna akwa ngole fudu ila ulamuma landa ya ani mu ani ganite ya ani bunya mba ela ifudu keri ya mabende ha ba maymuna ito ka min to na mami korota ko quartier me mu me muso ju ibaka ni na sadaka bo ka fo ko yin sadaka bo ka di muso juma bira muso juma wala ki ye kwa yi ko sa memuna le kawo amuna ta fo a dia ke a fo wati le fa ko ye tore ya mi lala dinka awani nde fo mara ka nya fo nye nde fa na ko konti sensi la mana nya fo ye pise ndi ile le dia mba prefen fen na nyina la donc nin ka me ali toti nya da dum mo mi ka kan ki sutura wala ni nyebula ndi si ba ndira ende kalo ko kabi koromo na nini ndi ene memuna ko fo ni memuna ko fo ko nde ye muso koro jule di akandele ta como ere man kan ka fudu ke ile akaba de mai sela bara como ere man kan ka fudu ke ile ma ko i mai i watola mai ina tola mai i te sombi i wala misiri la fu akade ndi mamuna mota frutemma akade ndi mamuna adoka lo ko mota frukela ma ngata obaralese i wuli de ite masidi ye man ka mina fule mo mi ni to tinya na so fe ma o kama fo ila dum kono la ni mamuna andere ba wa ande ta fe kudo ni mo so le anda no akoni ya te hera fo na ko akute ebe me muna bara mero bara sade no ibara ku korobo ibara bankara korobo kuinde musoni korobo la la me muna ndete korobo la ndete korobo la ko ni me muna ndingirila ike ibole no halite sa ya muso ke fladi mba ide tena la wotele ide tena la ranyar la de bara ide tena la madam musike la de bara ya aka konota ala gini ka jele bulu kamere mbana ni mande wutin yako ton kana kuma nde dani mani woroto le nde dani nin kan da lo la bege ko kire bizu depuis quand wure bi ta kire men bola njusula malo foi ken mun gene foi gene de me ka londo yo ni ka londo men fe iga lo kuma men mbrafi yo ko do ma mbrafi yo ko mbira muso ani te den kan de na sisi le den kan abara den ko kuma nin ke ka alin tisila na fule na lu kono den ko kuma andi muso ko ba ne do na lu ma yeler menna muso ko ba andre ma bere lali malgré que am flale ke ko me ne refanto des alona ne sina muso na akam ma bere le kama me anya bi ku menani nga men finga iganda antu ke yemma de me bizu ole ka ke nka finye dem sonia ibakiaro iwanya mafene Ibrahima ka avortement ba men dem soni na kola mai
inindere ka deni yake ila kote ma menlo mfana la kote ma menlo nka fiyon ado abi ku menate setan sinye amola docteur brafana akima fene docteur ko kuite na den suro na kuiden la jobrati mun ko la sima avortement nka fiyen wolo nka fiyen i jaman jamanamma anka muaje ke anta kumala akumalo akasia ba bi ku menate abra bonde refana londi aleti abra bon londi a sonja donc au sel sombrere anka man kanyanyini me makwa me miri agberende la ando ke sai jusu di sumaira ke bonasilo nyamma itolo mare Kone kilonteni. Hey, kilonteni forni. Wule ka ken na rafi. Jo, mbayiro mfana na ni yoro menti. E gisube sumaira ke bonasiro ire da fa ko. Na ta musoko do bawo. Aloboni. Aloboni limodi. Abram minanya. Ali ntisela mado nankela no. Babi ma bere abima bere ali bida jitu adi fu. Amusoko do ba aloboni. Atoy. Asena ban frere no mai ka fanya maganya ko ni jani yensutura yake alaye yensutura o ban no di mo ban ni baraya ali ti se damunu fanan talaka de mo ile ini la no maya tanati dumante duman fu denin maimuna nanya iye di ali dumante kirolo man ka mo kan al ko man ka kando ko keli nyoma de manna na fulu min dia musolo fana nyoma de man den suron dia tu galo nani yedia ambe den journal ka masoro edem sofe bisu aga munke ama fi ke jero foto yam ya kay dem so toro nimbi ke o tere bara musolta komi wolta den soro ol barawa muso fana min nani budala mo min fana tanin kanadi o fana sangelti asini fuduru amaden soro ide muso ni bere bara don ko abra konota ole nyango ya ya ko ni bere konota fi alhamdulillah de muso bere ku sanden soro na kelen idi ara mo ku sanden soro na den soro ben nimma ala aben nimma fasay mbadani ole bara toro atere du manye muso de muso folo akona nya folo ben asoro na le dafe ka ma soro de muso toro ya mi no bi akona kana tien mo jul bolo sinyoju baden ju ka fisa sinyoju ila kuma brasi sala ya hina na iwa denta ay ya madu ila ya ne doit sisen merci woni pida ko kawa fa ina kan yinde dayana akana to enfeu banka fa bi de muso ina ko deni fitini ni ana apunya dieni ni na bra konta nde masulo amatelelo sani ko yende soro ini ke ide wolo sinyoela wule ni ma sinyoela wule ni ma ni da tumani fonyeta malo nyakira nyama wata sisa kana si yemi amade so lerme toro ya ko se ka den soro dem so toro ala non den soro ko tun ko ade fere lu kono bisu toro nimbi bisu toro nimbi isa bari lewa ko bari kala isara ade akasi yemi de maimuna iden kana si yemi de sisa ke ba miye ile o to ne maimuna wata bi mu me ile itala nna ko den soro be fa ne maimuna maimuna wo se kwa den ile wa ndulala ile wa maimuna ni bisu sira yeti ana mo yabani na sira bi ni mo yabani tunga se ko ren ka wani dem so toro ni mi to ne akoma teni ala so na di be se ambe almallo nde tole ko sara ni filiran toro iya fo ko nyami nde dal nyami kalbe nyami nyondo ni ala ma fuskendena anya nyonna ni ala sonda man dal be nyami wallahi bila ni man tolo afo ko nyami nde Facebook le kanye foto de ma fenna quoi. Bay fo. Fede, kanye mambe. Kanfo. Fido nya ko resi ni munela. Foi tenno. Foi tela. Tandon. Tilifila ndo ntenya ila mfadila ko. Como? La mena mfadi shufila nyala mina mfadi fambela tera jenkanta. Nana wati do. Depuis kuna sina. Edo mo fanela. Come ti masila. Nte masila ante sila ro dale. Masila. No, edo mo fanela. Kala mo to tiema. Ote? Hotel. Balo ro he do nya fon nai idi no bla nyona.
ni na ya mla nyo na le am kuma su me foga ne no ko lo sen ne mo imo fa ne na o ta fala di ko nganti ko kwa ube bele ti no o su ma dinya kwa na la di ndonto do wa ipi di on so na kuma fo le do wa ka di ma fa ne member ke yo ke tino fa na mara kare di ma te man fete okay ina to lai man san ba fa wala se ga ba do ban bara ya ma Allo, Alwala me makoro na nye. Ndinke fana na batoro ndi no akili na suru ni wala ele so madala. Mbi kalanya kalanya me. Mbali ya mobile tasina ali na nko. Ebra me nye. Baba. Makoro makoro de mira sabra na fodia makoro. Ai soma. Ai di mira Tamasi. Tamasi. Tati. Tarase. Tarati. Yansi. Oh. Yansi. Ala. Ngoma kono folale nani. Ababa sentu. Alina na mabidi di lari mana. Mbali atodo ni baba ndali kili ha. Awa. Baba sendali kili. Ale wodi. Ambe kofe. Haidi. Tamasi. Nse. Ati. Tarase. Tarati. Haidi kedo. Tarasala. Ajenya. Wallahi de. Ala bino ya. Amin. Ala kenani. Amin Allah. Ala sabuni mana ma. Ala lufa kenala. Ala de to na. Amin ya Rabbi. Ati. Tarase. Wallahi mina muso nse wanne fefe. Ni ala. Mbrande kota afadi yalla asanuma mbrama ngakota ko prote ko foite ala mayina le sola ana ko muso ala mayina le sola ala kana to marin ko kun fando wallahi mira muso ibraba ibraba imanadi bandire tere kan kawai mina muso mkeno ko ni bara nan tere o bara dianya egalo ile yere kalo ni dem so furula lubi kuma dodo na teka ne kai dem so ta giyale ma nke dem so ta giyame ma hante wule ma la telefolo iban de denke ni hanya minti Ibrahim duyo be bara den soro na foro woro muso folo mi nani wo ma fen soro nde yere no mo mi fana furuni o ma sende la mali o ma sende kuna yere na wonya koro dembati le dadi die mbida muso nyeme foliye illa ni alala ke isabari la isabari sine an fila ne bon kono yani ni na wuli ni ka fo nele amana wuli ko kene ma mo yame mbida muso ni lani alala ilani ala ho tagalala ante ala robbe mo mana bodi alonde be ko ni ya bro sina sabi mbida muso nteti nya fiye nye kala alala kelemba kala alala filaba nye mama ni ndoko ni mama ni woli mani ate fariro mo sitenna lila oka wasu furu bede furu mere musuyo ile na kuma nya fo ni ma ko ya kana nda korogo mano ko ya sine ilo sile kalo makono nde malo ko ya sanin ka sete fuduma sinyo yani adabadenya wole ne mamune ni ilete dengo ambe kanyama woro iba muso fudu ka de dema iya fele yima marenyi parce que mo marenyi de jo mbaye na kuma nya yimbira musala me ni kisika kale kilibo wallahi billahi muso te konkona na de denso na te denso na te konkona ke fra te konkona na konkona le no wallahi te na wodi latia ke te konkona na de denso na te denso abe ala utagala le bulu anyem ni maniya ila sanfra garde yi ala mafene wole kay ni maniya kana tare lambire muso isabare na ko ni men fo ni ngolo odi mbira muso ne limani yani ibra la menye
musomi ye wonkone ya o maden so mani mfurula jiyale ne koro muso mani mfurula jiyale ne koro muso ka ke santa ani wurowula ama me bibi ndo ba de masela ala kana woke mbambe muso ne de don fara ko nya foliye itanya ila ne bidani di sonko mabe ne nete o te sonko la ni kuma ne ira kale la ayile wa fasai ile wa fasai comprime bara ba yebe ko notinyana jamane ndo na mi fana ko na te comprime tala da bara ko ndela kununa sunkuru gbe dale ko ndeye ndeni makono folo adoni ta bonite ndonka fola ye nko nyide ni furula le nyimma mani ande korin sabarla bit Ibrahim itala tamanyu mana hey nyana ala mo so la ta nyana bangala ala ile le kene pe kan na mena dunya nuko nji bulu ya la uko ile jafa nji bulu ya la uko akato fala mata ko nyi jafa la ko mi dai toki ku jafa mala ko fala ni ke ko jinjum bolo nyama kade ka ke feu iba ka ke feu atake ko na la so ndandi moro ila suma modu ila suma sumani ila kini na kini banger dite itente yawo ila kini ba antete na ko kono nati on na to tra wala ta dia mara wala yesne ndoni mara dia fo no ka ala do moko ala ba jire la da Muhammadu Rasulullah ina le fana tiri ni ngedi kongo igile ina le fana tiri la ala tera kongo di na ma ko lewla ina kinu bu ba burale duma de ngwa to ba burale kela ndeli nyame te ga kama mena a ko kongo
Fali barana. Ne kono be. Kabali da kono be barati. Anna jangoro giteo. Ni. Awona ko abra harja. Da gidi da. To ka ko Abra harja ka fana. Afako wede. la rab la Afako wede. masa ina tendo ni rumra kun make Di ko ko mi makela na na ka mada da la te pososo. Ni ala. De soro na dete. Mfala wa kuni. wa bona Ala wa kuni. Idonti ifere mira sine. Kala wuli mimma. Ala bara wuke. Iti fere mira. Wallahi. masa ban ala ni ke Ala ni ke. ama mara ke dentri Dani. Wallahi gere wolo. Itama. Ibo ni na lela. Wallahi iba musota. Fan numaro. Aina se wala de lulu. Hene berekete. Iwoni ikono jani ko dete gilanda. Den soron bali ayerete maliyala. Ni maliyala ile to kuma suni samaida. Ha no ko sura talani ile telefila do telefila. Madama ala telefila ke fudiku ile mi suba ko iba konota idumi iba konota idumi. Gini beretila ite londere gife ite pompe gife. Ambotala terori. Ma volevo ro kana to. Ma wole credit angu. Libana remedi. Libana ya to. Tansi. Awa. Aina. Libana ya to dige. Credit te. Tanati la. Tanaste. Awa. Jumante Aisha. Iban nani ika bunya men kenye. Awara da mabale. Parce que ngora men kre Israël baradia wolo. Ka be madame na programme ika ko shamanke kwa. Ika intelligent la kwa. Odo o mabanye kwa. Mfana ka wolo fon ko anyena nyeni ye. Kana ire merci. Akiranye. Madame ko konya to kaire na fongo no nyel na to Aisha surla ya kana ni faina. Parce que aka men kenye. Amakili aka kenele. Ala. Ne sa yiri kala ni madden soro den ko brak bele ya ale do ni sen tan wala kala bra harje ne fana te sentro na den wala kula foni wodle bandan kunde men kon ti sentro na den wala kula fo ajet na no wole barka blade ye kana madame ta fana ka kar fayla yi jam tado ala ko mu me ya beta en charge ali ma hami foida Ibrahim foi batimi dron an ni mana nan numero ya wala dadi man kan kan men gal ni wol transfert me la numero la ni so kala quoi mais ikana fo ka fo ko kumi manye i décourager la ko la quoi ye compte ya bara fa fe ko men me quoi han nye den ye ntabolo ma quoi parce que l'air den sanali voilà ni ma entre kenke musola dron ibra perdre dena odo siale ko nyere kina quoi Alle odi mse kamara problem te okay mara ina kame abra dianye abra be mafana de merci ba bete mo odi fe dem so men
n'a bizu de ne deni ya dunyore ndi tuma do comme ala mariage ma kenya na o le ka ke iman long quoi mrara pilala ni mene ka deni yake madame nabi donc on net se nya bena bizu toro ko ma ko ma bala na kranke ni mundo tu as lodi ndin se mbo docteur alo feu o le akela no ikila barake bizu la traitement ne ba suivi han lo mendu mala non wala du moyen refi be bizura traitement suivi han lo menduma parce que ma dunya ya ken fendo na dia la akafsta badenju yadi tu alo di feu den bizura dunya ya madame na bima donc bizura ko ndela ko redi ne aisha fana la ko bizura ko redi ibro ira na feu donc problème si tay ne da la traitement ke han lo menduma la mais ala eta yamma ikara la ko fema bara birin sudoyi amankan ka mouvement ba ke kwa fanin ko murana ko susuri wol ma fen susu wolu ari gira bolu akono siki akana boma swaki akana foike parce que mala ko fait man kwa na ga bara berenke kono de avorter no ay safrullah hey safrullah e ga lo kuma ele da ta kwa mais ani me yelu kono ni we ma be ama e ga lo problème ma osele ibro fa fo ba le fana nyawdi na maintenant nkalon den duma ne yede me den ko mew la on ne ko lon quoi parce que nya bulu nya men kan ko lon o hami buila feu agba téléphone damada o ko bela mba selu ma sendro ni na si ko nya faina kana barake ala ko riji fa kana ele o tone masina sa randa to amade o tone mate akeni nyere le nyana na fora la nyana wa fongena wa ta si di me do tere le ka fongena to le nya ne brome ali mohamed sila nala sona ma ko muso luma yi o di woki be ko bela ibrahim ko mi foi haka don awa anya fe ka wawro basta ne ra funa mbotola tra na itu mana na itra di pompa ba ma mole nya wala no fe awa ana toro awa mran awa am da woro ndo mbore tiro nyu dava allo di ma ne tire ko ne kana ma awa Ikabaje se memba fakiri hafa ko ta ko ba kumbran min nan ba di jini se den ko fendi gidan dukan den kana sai ka den dole ba Docteur, kana dia ye wakati na sakila. Majo. Di courage ha. Voilà. Ira fa i o beti ko ama. Mbeyra nte. Me diri le maluma. O ba neta. Awa merci. Awa ambe ha. Awa. Khalil Ibrahima Khalil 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 Ibrahim muso fɔlɔ tɔɔrɔ Ibrahim muso fɔlɔ tɔɔrɔ I tɛ donna kan I tɛ sira la bon na Ibra tɔɔrɔya bɛɛ la mɛn ta k'a la kan a don denmusow ka ɲi a sabali a muɲuni a ye danna i la fana i la sanji fana ye denmusow bolo la n'i m'i kɔsi a ma Ibrahima Khalil n'i m'i kɔsi i muso fɔlɔ ma i di la diɲɛyɔrɔ tɛ ban i tɛ den sɔrɔ fefe i tɛ den sɔrɔ ɲasi ma ni mi kwasi muso fɔlɔ ma I muso fɔlɔ hakɛ mɛn I kan n'i ma la siya ma I tɛ den sɔrɔ I tɛ den tiya kɛ Ibrahima Khalil
ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nauram lakuro. Joy. Daba. Na. Ikeleba. Dalaka. Dalaka. Oh, nato. Dalaka pudi. Todo mundo. Nunca mungkin. Ema fuke, ema dona. Todo mungkin. Ema dona ya, ido mata kuna. Ma fosu ke wallahi. Ema fuke sa ema dona, ema dona. Ema dona ke kodi. Dama tijo ye jafa ma ni dona.